Halo, assalamualaikum sobat YouTube. Jumpa kembali dengan Yang Setiawan. Oke, sorry ini untuk kali ini karena ini udah langsung masuk lokasi, bro. Aku tak langsung fokus aja di lokasi ya. Itu memang coba nanti kita dapat betapa di sini saya live sendiri. Kebetulan tadi ada kerjaan bareng teman-teman, terus cek sinyal, cek gambar. Gambar piye? Halo. Cek gambar. Kalau misalnya belum stabil aku ndak jadi masuk. Tuh live chatnya nggak kelihatan pula. Udah jos. Oke. Pokok embol lah ya. Ini soalnya ndak ada nih. Live chatnya ndak kelihatan. Mbuh piye. Oh iya, terus minta doanya juga. Tadi aku sempat sama teman-teman banyak takziah di tempatnya Teguh Andreas. Neneknya barusan meninggal dunia tadi. Minta doanya semoga husnul khotimah. Amin. Tuh senterku. Sebentar. Ini nggak ada yang informasi juga ya. Innalillahi. Sebentar, aku tak ganti baterai dulu. Apa? Orang Padang. Sebentar, bro. Tebing, bro. Astagfirullahaladzim.
nggak ada yang bisa nginformasiin ini ya, untuk gambarnya merah mana. Astagfirullahaladzim, iya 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 iya, innalillahi. Oh iya iya iya. Teman-teman ada lihat enggak tuh? Astagfirullahaladzim. Oh iya. Oh ini bro, ini bro, bentar bro. Astagfirullahaladzim. Oh iya bro, ngambang bro. Innalillahi, innalillahi. Astagfirullahaladzim. Gede banget bro. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Innalillahi. Ini udah tak polin santere. Astagfirullahaladzim. Aduh, ya Allah. Mana? Mana tadi? Genah banget, jelas banget tadi bro. Astagfirullahaladzim. Udah tak sumpol. Sorry, ini kalau di zoom malah pecah gambarnya. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Aduh. Iya, iya. Berarti ini ya sering naror warga. Katanya di sana kan ada kayak astagfirullahaladzim. Di sana kan pemukiman penduduk, bro. Nah, ini teman saya sendiri ngomong katanya di area sini banyak banget sesuatu kayak gitu. Ya, kadang suara jam-jam sore aja kadang banyak banget ini suara-suara apa kayak. Aduh. Oke. Innalillahi, astagfirullahaladzim. Ih. Apa sih? Allahu Akbar. Apa tadi ya? Asem. Kaget aku. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Innalillahi. Allahu Akbar. Merinding aku bro. Jujur aku agak ragu sih sebetulnya kesini sendirian itu, agak ragu loh. Tapi ya semoga tidak terjadi sesuatu. Astagfirullahaladzim. Semoga aman terkendali lah ya bro. Oke. Iya jujur apa mungkin karena siapa? Apa itu bro? Tuh bro. Tuh, sebentar. Astagfirullahaladzim.
Innalillahi. Ih, jelas banget bro. Uh, eh, mabur bro. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ya, dengel di sini tadi. Ini, nah ini. Allahu Akbar. Tuh kalau di zoom pecah soalnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Aduh. Oke. Aduh. Dari kerjaan tadi sebetulnya udah lelah banget. Sendiri, saya sendiri. Aduh. Jarak pandangnya angel. Banyak embun, bro. Jarak pandangnya enggak terlalu apa ini saudara? Tuh. Astagfirullahaladzim. Iya. Jauh itu bro. Ini ini di apa namanya, sawah nih loh. Astagfirullahaladzim. Aduh, aku isono ya istighfar tok. Oke. Iya. Innalillahi. Ada suara bro. Innalillahi. Jelas banget suaranya. Suaranya jelas banget tadi bro. Iya. Aku juga dengar. Aku dengar. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ini kebun bambu juga bro. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Dalam bro. Coba cocok maju ya. Iya, di suaranya di sini. Innalillahi. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Kok kayak mendekat ya? Allahu Akbar. Innalillahi. Astagfirullahaladzim. Teman-teman, ada lihat ini. Innalillahi. Ya Allah ya. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Innalillahi. Apa sih ya? Astagfirullahaladzim. Innalillahi. Allahu Akbar. Kai. Astagfirullahaladzim. Aduh. Ke atas. Innalillahi. Ya Allah. Apa sih ya? Asem.
Aduh, aduh. Sorry. Masih tak zoom. Aduh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa tadi ya? Sebentar, bro. Astagfirullahaladzim. Masih di depan? Ilahi. Apa tadi ya? Enggak, maksudnya takutnya hewan justru. Kayak gitu. Takutnya hewan. Allahu Akbar. Kalau aja loh. Kalau hewan kan pasti bisa nyerang kalau hewan. Iya. Oke. Langsung kaget aku. Apa? Cari aman aja ya, bro. Oke, bro. Innalillahi. Allahu Akbar. Tinggal muara, bro. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ya Rob. Astagfirullahaladzim. Bro, itu tahu banget. Ini lagi. Allahu Akbar. Innalillahi. Asam. Allahu Akbar. Aduh. Di atasku, bro. Ya Allah. Aduh. Astagfirullahaladzim. Aduh. Asam. Innalillahi. Aduh. Dengkulku. Masya Allah. Itu apa ya? Aduh. Allah Akbar. Innalillahi. Aduh. Itu apa ya? Betul kata teman saya Pak Wartono di sini, teman ronda, ngomong katanya di sini, di area sini itu banyak ini loh, apa namanya, yang ganggu gitu loh. Kadang nampak, kadang cuma suara kayak gitu. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Oke lah teman-teman. Kanan. Gak ada. Kayak apa ya? Itu apa ya? Kaget saya. Astagfirullahaladzim. Oke teman-teman. Sorry banget. Ini aku tak keluar ya. Keluar lokasi aja. Astagfirullahaladzim. Gila. Asem. Kadang lurut nih. Oke, kayak gitu teman-teman. Sorry banget aku nggak bisa lama-lama explore di sini sebab aku sendirian. Oke, terima kasih. Matur suwun. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di live berikutnya.